nigo abanyakirogo bechikanisa chia LCK korwase county ya Nyamira ritkoria rero basoka na kwimurunganiria ogwatananeka okukwabere gokwenekiwa ase ekanisa eyo egento kieirere abakristo kongusamaga okwana mugasorera abanyakirogo abo nigo batebire kongusana no koso gwatananeka oku nigo gwachagete omwaka oyeta chingaki obochori bwabete bogokorekana ase chikanisa echo muriketo fatiga December na robotiro kobwatia abanyakirogo bechikanisa cha ELCK korwase county ya Nyamira bachire amo na kwemurunganiria oborai obobe bwabarai abanene bekanisa eyiga engana ya retire ogwatanikana gati yabo. Msare Stephen Nyakariga Mesa. I'm a member of the Ocean Council, Kerenyo Palace in Nyamira Diocese, which adds up to 32 parishes. Church of Congregations of Evangelical Lutheran Church in Kenya want to express our worry in the way our Bishop Joseph Omoro Chora is leading our church. It is indeed disappointing that our Archbishop is not leading our church with the word of love as taught in the Bible. Instead, he appears to read by flesh. The leadership of Archbishop Joseph Omoro Chora has shown discrimination and partiality and has tended to be a dictator and a tyrant, just like in secular leadership. Nche kanisa ya nenke nensoko tutigane na mangana ya yoko nyagososana ukabira ya soire kanisa ime ngiye ko era ukabire go soire kanisa ime na itura abantu banya sai tura abantu abamo twasoroire nande twasoroire bali bagenderete gososana nga ninche episo gwiriga into episo yeito twachorete na bwate palises chinyingi no yondo ko mubwatia nere chi ayenjiro na chimanyite nirenga bwati aiga nigo batebire obwanjani na boigo obomo bwechikanisa echiga nigo bwachagete guturubana ekero obochori bwabarai abanene utakoretwe asenchira yekene na boigo obwasioku omwaka ohita engana yabetereretie barabwo gwikia ekina ase kigambiro ekyo kyarigetie kwamereria enchira obochori oboiga bwakoretwe na maiga yaye ikine keiga nigo kyarusetiwe ase kigambiro maiga chinse machonsi ibere kuigwana enchira barabwatirane korende rero nigo batebire okuigwana okwo tibanya kugoikirania naigo bagosereirie gochia kogenda ase kigambiro nainde erio kobeka ikina wachori borio gwakoretwe mutinyu gatana omwaka oria ebikaranso byekaransi gocha ase nyone bintu byabegetu kotini byachite bagacha bakaigwana nga buya pi utwara omorembe kero baomerana ere chi bishop chi aritagire bagaka baritagire barenge chi pastor na pastor bensi bakaomerana Nyamira na Matongo ase bachete ne resolution yokurusiki na kotini ase bensi basaineti ochora yo aro yo mogonga ebina birusu kotini erinde ogochorwa korwe upia tonyore kiongozi geitabire abantu bensi egento twagundwire obobisi boria Archbishop Ochora abwate bono iga mboria na igatagete chinga kya koritaya abeke omuntu oye ovisi buna abege tu aterege tu oronto agetikura na bono ereta akirikura na no muntu natete kobeka atagete totuo mane buna gusi ense moyende nigo batebire puna enibo yekanisa eyeiga nigo etari gutumekwa asenchira enkia amo na barai babo abanene naigo baganirie diocese ya Nyamira kwegwari bagario gwetenenera ase amali eto anyamira yari arengete gusira ekanisa yaito ya Nyamira engimasobo bwagare yasari wasengencho yokubaganwa na kubomono mu Archbishop kubagana na gochora bishop abange na bande bagochorwa asenjera yo bututukano etamanyiri ntwe buna batorense yo mu Bishop Andongondo abanyabiro tuagira amasengenjo bataba ngatobi watana mako asowa je chikanisa jeto na kubomono bateyo mu Archbishop asike amali are Nyamira
na gutiga rororo na kubwa mono agache chikanisa chito cha Nyamira. Hingo ripotera Getembe kurwasikinze mechiga cha Ekerenyo ege gutuka imeye bunge ya North Mugirange County ya Nyamira Nche Fatigad Gisemba.